Hainahai kathang kaflaisa maya gana apakaitorno belai belai ke hambai ang tini poriunai bosong 1 ni chapter 3 ni bebak ang tinongno porikha nangnai kok bokhoro sajak tongo habukora daudni bwsarok Hebron no tongfru achaibainai daudni bwchlasong wngkha omorok okra kuk khe Jezreeli ni bwrwi Ahinom ni bwchla Amnon kwchar ni wngkha Daniel bini buma khe Carmel ni bwrwi Abi-Galil Absalom bini buma khe Geshur ni ha bubagra Talmai ni bwsajuk Maka Adonijah ni buma khe Hagit Shephatiah bini buma khe Abital Ithrim bini buma khe Igla Daudni o sajla khorok dogrok Hebron no nokha bisini tei khaksa habubagra chawi tongfru achaibaibo je salmo bo nokha bisi tam jora habubagra chakha aro achaibainai bini bwchlasong wngkha Amiel ni bwsajuk Batsheba bai manmani bwchlasong Simi Sobab Nathan tei Solomon aboni ulo tei khorok chuku bwsarok Ibar Elishama Elpelet Noga Nepeg Japhia Elishama Eliada tei Eliphelet aborok bebakno Daudni bwchlasong teibo bihik kotoi bwsarok bo tongo Tamar khe borokni hanok habukora Solomon ni bosong Solomon ni bosongrok Rehoboam Abiya Asa Jehoshaphat Jehoram Ahazaya Joa Amaziah Azariah Jotham Asa Hezekiah Manasseh Amon tei Josiah ni khorok bwrwi bwchajlasong tongo Jonan Jehoiakim Zedekiah tei Salum Jehoiakim ni bwchlachong Jehoiachin bai Zedekiah habubagra Jehoiachin ni bosong khawi twlangjaknai Jehoiachin ni bosongrok bini khorok sani bwchajlasong wngkha Shealtiel Malkiram Pedaiah Senazar Jekmiah Hosama tei Nedabiah Pedaiah ni bwchajlasong khe Serubabel bai Shime Serubabel ni bwchla khoroknwi khe Mesulam bai Hananiah Shelomit borokni hanok bini tei khorokba bwchla khe Hasuba Ohel Berekiah Hasadiah tei Joseph Hesed Hananiah ni bwchajlasong wngkha Pelatiah tei Jesaiah ni bwchajla khe Rehaiah bini bwchajla khe Arnan bini bwcha Obadiah bini bwchla khe Sekaniah ni bwchla khoroksa khe Semaiah ni khorokba bwchlasong
hatus igal baria neria tei safat neria ni khe bwsala chong khorok tam Elionai Hizkia tei Azrikam Elionia ni bwsala khorok sini rok khe Hodavia Eliashib Pelaiah Akub Jonan Delaiah tei Anani. Amen.